Kızıl Askar Taular men Gül degen dağlardın ülkesi. Küzde jatalar altın men bayaladı. Küzde eri bastaydı. Bol əlemdegi en əsem mekan. Bol menin kalkımnın tuğan yeri. Мыңдаған ұрпақтан жалғасқан аңшылық және ат тегілік салт-дәстүр бар. Бұнда қырандар патшалық құрады. Олардың тек көлеңкелері қане жерге көрінеді. Ата-бабам оларды бафтау құпияларын үйренді. Бірақ менің ата-бабаларым оларды ан алуға қолына қондырған. Бұл ептілік маған мәкеннен жалғасатын болады, дәл ол әкесіне үйренгендей. Бұл жерде менің өмірім тамаша. Әке шешем маған өмір жолын үйретті. Менің бір күтімнің аты Аққанат. Менің ойымша ол ең күшті, ең батыл бүркіт. Ол ұшқанда өзімді еркін сезінем. Мен қазақпын, осы өлкеде туып өстім. Мен бұл таулардың ажырамас бір бөлігімін. Олар да маған солай. Менің атым Айшолпан. Мен бүркітші қыз боламын.